Walau ureuëng inong han jeuet meukawen dua boh lakoe, tapi jeuet rupah lakoe gob. Han jeuet tapeusaban ureuëng inong mandum nyang meukawen ngon lakoe gob geukira peulakor. Han jeuet. Salatullah salamullah. Udeb geutanyoe han jiôh ngon angka. Nyang keujeuet maté kon, udeb kon tanyoe ka taturi angka. Peue makna angka, Teungku? Angka nyang paleng sakral, nyang seuréng tadeungoe, seuréng takheun, 234. Nyan angka 234 nyan seuréng that tadeungoe. Meunyoe bak kamoe ureuëng agam nyan 234 nyan kamoe cit rukok Ji Samsu, han jeuet laén. Ci 234 sibak, nyan rukok Ji Samsu lakée, kon mil. Meunyoe bak droeneuh ureuëng inong, 234 na saboh ayat lam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i matsna wa tsulatsa wa ruba'. Ureuëng agam jeuet geumeukawen ngon ureuëng inong toh nyang galak, boh tari boh hana, 234. Hai mi, suami droeneuh jeuet geumeukawen ngon ureuëng inong 234. Ureuëng inong han jeuet meukawen dua boh lakoe. Ureuëng agam jeuet geumeukawen peuet boh peurumoh. Lôn tanyong bak ureuëng inong, soe leubeh ureuëng agam ngon ureuëng inong bak meukawen? Sigoe treuk, soe leubeh ureuëng inong ngon ureuëng agam bak meukawen? Leubeh ureuëng inong, lagée geujaweueb lé gobnyan. Na neutupat leubeh. Walau ureuëng agam jeuet geumeukawen peuet boh ureuëng inong sibagai peurumoh, meusaboh hana nyang huköm jeuet meukawen ngon peurumoh gob. Walau ureuëng inong han jeuet meukawen dua boh lakoe, tapi jeuet rupah lakoe gob. Soe göt ureuëng inong ngon ureuëng agam bak meukawen? Nah, barô ureuëng inong, maka nyang hana lakoe ka jeuet rupah lakoe gob. Han tajeuet, Teungku, ikheun peulakor. Hai, peulakor peureubot laki orang. Ijih na beda peulakor ngon kon peulakor. Nyoe lôn peugah nyang kon peulakor. Sidroe ureuëng agam ka na peurumoh bak buka-buka Facebook, Facebook. Peuék foto siôn, ya, peuék foto. Na ureuëng inong sidroe geulek, nyan geukomentar, meuturi lah lewat Messenger. Watée meuturi lewat Messenger mi, ka keuh keunal-keunalan lakée nombor WhatsApp. Ka girim-girim foto, ka lah ajak jumpa ngon lakoe tanyoe, ka meunan. Ureuëng inong nyan rupa jih janda anak dua. Ya, tapi kon janda bolong. Kon lé na janda bolong na? Hana, alhamdulillah. Nyoe teupo bungong kaya cok dong. Nyoe bungong droe deh, hana janda bolong. Boh soe boh na lé janda bolong keu bak bungong. Seubeuna jih nyan mubacut hana adab. Janda nyan ci peuringkat keu ureuëng inong nyang maté lakoe atawa dikeubah lé lakoe kareuna cre. Man nyang hireuen lôn keupeue jak boh janda bolong? Man na janda hana bolong-bolong? Nyan ilôn nyang peukira meunyoe. Hai nyang geukheun janda bolong, nyan keuh ka bolong. Meunyoe gohlom bolong geukheun gadis. Ya, uroe nyoe macam tu kan, ureuëng pungo janda bolong. Bak pungo deh hana peue-peue. Bèk-bèk neukheun-kheun ureuëng agam, nyoe ka sép pungo ngon batai giok jameun. Bak inan keudeh, bak inan keudeh, kheun-kheun nyan. Mi nyang berbahagia. Oh na ka. Bèk ilèe keu teumon lalak nyoe. Ka, oh na ka? Keupeue janda bolong? Ureuëng inong meuturi ngon lakoe tanyoe bak Facebook. Geukheun lé nyoe lôn neupeubeda toh peulakor, keu bèk neukheun ureuëng inong barangkaho peulakor ureuëng cok lakoe gob bèk. Neudeungoe nyoe toh makna beda peulakor ngon kon. Nyoe lôn peuturi lé. Dang-dang itamong maulid. Ureuëng inong nyang kon peulakor meuturi ngon lakoe tanyoe, geukheun bak ureuëng agam nyan, "Bang, lôn janda aneuk dua, droen ka na peurumoh, aneuk ka tujoh i rumoh. Bèk that neukarat neujak bak lôn, Bang, ipeudrop lé ureuëng malèe teuh. Tapi meunyoe biet-biet droeneuh galak keu lôn, cinta dan sayang keu lôn, neujak lakèe lôn bak mak ngon ayah. Neulakèe seucara sah. Oh, keu masalah ngon peurumoh droen, neulakèe idin, mak na idin meunoe jak bithèe mantong. Oh, meuseukaru, lôn siap nikah siri walau hana jak bak KUA." Tapi deungon syarat bang, meunyoe neumeunikah ngon lôn beuadé droeneuh berbagi, baik nafakah lahé atau batin. Contoh bang, meuseu neuwoe bak lôn, keunoe lhée keudeh lhée, ha? Selasa, Rabu, Kamis neuwoe bak lôn, Sabtu, Minggu, Senin neuwoe keudeh. Man malam Jumat ho kuéh, neuéh meunasah bang. Lhée malam saho bang. Oh meuseu, ilôn kupidin droeneuh woe peuet keudeh, neuwoe peuet bak lôn lhée, sigoe-goe bak lôn peuet keudeh lhée, berbagi bang. Meunan cit nafakah neupuwoe beuadé bang. Lôn aneuk dua baru bang, keudeh aneuk tujoh. Teuntée eungkot bang beusama neubloe, tapi hareuga eungkot nyang saban. Artinya le eungkot, lôn dua sagai rumoh. Sang lôn rasa sikilo gaséh tapajoh peuet ngon droeneuh. Tapi pat tujoh, lapan ngon droeneuh, payah neubloe 3 kilo. Keudeh lhée keunoe sikilo, nyan geukheun adé. Pakon geukheun adé? Adé adalah memberi adil menurut kebutuhan yang dibutuhkan, kon jak beusama. Ipat aneuk tujoh, inoe aneuk dua, tapuwoe keudeh 50 ribée, keunoe 50, han sép keudeh ideh le. Ha, maka peuleubeh keudeh meurumpok péng 100. Puwoe keudeh 60, puwoe keunoe 40. Nyan geukheun adé, berbagi kana leubeh le keudeh daripada keunoe. Meunyoe neutem lagée neumeunikah ngon lôn, siap lôn meunikah ngon droeneuh. Meumeunikah teuk, nyan han cocok takheun peulakor. Pakon? Gobnyan geuseulamatkan ureuëng agam nyan bék teujadi zina dan geupeuturi huköm seadil-adilnya bak lakoe tanyoe. Nyang geukheun peulakor, ureuëng inong nyang cok lakoe gob lheueh meukawen boh batas bék lé neuwoe bak peurumoh jih. Meunyoe cinta neuh keu lôn, sayang neuh keu lôn, meunyoe peureulée neutaleuek peurumoh jih, nyan barô geukheun peulakor. Hanjeuet tapeusaban ureuëng inong mandum nyang meukawen ngon lakoe gob geukira peulakor. Hanjeuet.